Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiThenjiwe. Molweni. Namhlanje sizawufunda uYeremiya weshumi nesibhozo. I-heading yakhe, isihloko sakhe sithi "Umbumbi nodongwe". Mna nawe siludongwe esandleni sombumbi, esandleni sikaYehova. Funa ukomeleza, sithi ungacingi fanele ukulahlile kuloo meko ukuyo. Yomelela, remain in his hand, usesandleni sakhe. Usayilungisa impilo yakho, usakuxova, usaluxova olu dongwe. Susa zonke ezi cracks ebezivelile. Uxova, usaxova, ali-reshape, alenze laa dongwe, ayenze impilo yakho ibe ntle udlule ekuqaleni. Nyamezela, ungabi sasuka ngoku. Uza kwenzela enye impilo yakho entle for his purpose. Ayikho i-waste kuYehova, soza kulahle ngenxa yokuthi ubethekile. Ngenxa yokuthi sibethekile, sibethiwe lilizwe, sibethiwe zii-choices ebesinazo ekuhambeni kwethu kunendlela yobomi. uYehova funa size kuye, sifunde kuJeremiah 18 uba masize kuye, sihlale kuye, surrendering our lives. Athi asixova, sixova, ilungise olaa donga, lulungise, ulungiselela yena for iinjongo zakhe, ukuthi nje abantu mababone ukuthi nje nguye umbumbi, nguye umlungisi weempilo zethu. Nkosi kakhulu. Ivesi yokuqala ithi, ilizwi elafikayo kuYeremiya livela kuYehova lalisithi, verse 2, "Suka uhle uye endlwini yombumbi, ndikuvise khona amazwi am." Ndehla ke ndaya endlwini yombumbi, nanko esenza ishishini ezintendeni, sakonakala isitya abesenza ngodongwe esandleni sombumbi. Wabuya wenza isitya simbi ngalo elaa dongwe, njengoko kwakuthe tye emehlweni ombumbi ukusenza. Masijonge phaya kwivesi, kulaa vesi yokuqala. Funa sijonge ukuthi uvesi 4 uthi sakonakala isitya, nethi elaa dongwe liqhekeke nje. Uthi ebesenza ngodongwe esandleni sombumbi, wabuya wenza isitya simbi ngelaa dongwe beseliqhekekile. Phinda waliqabela phantsi, walixova, walixova, wenza sitya simbi esihle ukudlula esiya sokuqala. Into exelela ntoni loo nto? UYehova akana-waste, akasilahli, akabalahli abantwana bakhe. Asimthembe, akabalahli abantwana bakhe, uyabanyamezela, abalungisi. Uhlala esandleni sakhe. Nantsi into esisikhe siyenze thina, sivele sisuke sibone ingathi eYiputa kukho kuze sizawuncedwa. Asizuncedwa eYiputa. Kodwa senza, wenza sitya simbi umbumbi, njengoko kwakuthe tye emehlweni ombumbi ukusenza. Iva ke uvesi 5, uthi ke ngoku maxhoba ayakhanyisa. Wafika ilizwi likaYehova kum lisithi, "Andinako na ukuxelisa lo mbumbi ukwenza kuni, ndlu kaSirayeli? Akanako na, South Africa, ukwenza le nto eyenziwa ngumbumbi kuthi xa sibuyele kuye? Akanakwenza na ukuthi iimpilo zethu azilungise na zibe ntle ukudlula ekuqaleni?" Ilizwe lethu alinaba lihle na ukudlula oku? Akanako na? Unako. Utsho uYehova, uthi yebonani, njengoko lunjalo udongwe esandleni sombumbi, ninjalo nina esandleni sam, ndlu kaSirayeli. Haleluya! Unjalo esandleni sethu, South Africa. Xa sibuyele kuye, sibuyele kuye, sibuyele kuye, asilungise, azisuse izigwegwe zethu, asilungise. Masibuyeleni kuye, ngoba unguThixo oluthando, unguThixo nenceba. Inceba zakhe zintsha yonke imihla. His mercies are new every morning. Great is his faithfulness. We are not consumed because of his mercies. Babekuya ngokwentshaba ngebasivithivitha sisihlalanga nohlala kule ndawo, kodwa ngenxa yoba merciful is a merciful God, sihleli ngenxa yakhe, ngenxa yothando lwakhe, indlela asithanda ngayo. Xa kukho into efika kuwe ekuxelela into yokuthi nje uyazibona into yokuthi njena wena awufunwa nangulo Yehova, ufane uthandaza nje akakuphenduli nalo mithandazo yakho, bomxelela ngendlela akuthanda ngayo Yehova, uthi hayi uyangithanda kodwa simayile futhi uthi andikaze ndalubona uthando luba uyangithanda mna, yho ndithanda kakhulu, asoze athumele unyana wakhe kuphela kwamzeleyo azofela izono zam, azojika impilo yam kanjena, kanti akangithandeli uthando lwakhe. Umbonisa ukuthi jonga ndisamile, ndisaphefumla nje kungenxa yothando lwakhe. Esacinga fanuba uzawukhomba izinto ezibonwayo, ngoba kaloku into abayifunayo kuzizinto ezibonwayo. Hlala enkholweni yakho, awuba ubona i-evidence iyeza, kodwa imini yakho. 7 Ngephanyazo ndithetha ngohlanga nobukumkani, ukuba ndilunyothule, ukuba ndiludilize, ukuba ndiludilize, ukuba ndilutshabalalise. Uyabona ke ngoku ke uzalunyothula ngoba alumameli, aludilize uhlanga nawe South Africa uzasidiliza, asinyothule, asidilize, asitshabalalise xa singafuniyo ukuguquka, xa singafuniyo ukuthobela imithetho yakhe. Njalo nakuthi as individuals, xa singafuni ukuthoba, singafuni ukuobey, singafuni nomamela ilizwi likaThixo, singafuni noyifunda iBhayibhile, sikude kuye, uzositshabalalisa, sidilisa, sibhidlise iimpilo zethu. Verse 8, ukuba ke olo luhlanga lubuyile, uthi ke uba ubuyile ezintweni zalo ezimbi, uba South Africa sibuyile, sawuyela kuYehova, sasuka eentweni zethu ezimbi, sasuka ekukhonzeni izithixo, sasuka kwizinto esizaziyo ukuthi uYehova akasifuni, is a jealous God, ezintweni zalo ezimbi, olo ndithethe ngalo ndozohlwaya ngenxa yobubi ebe ndisithi ndiza kubenza kulo. Athi nantoni nentle bendithi ndizayenza, yonke le nto iconditional. Akasoze njena asilahle xa sisondele kuye, sivuma, si-obedient, sitsho sisithi sithaba yo naye sithaba, asizozinto ngaphandle kwakho, siyaxolisa, sibonile, sibonile izigwegwe zethu, sibonile sihamba siyofuna uncedo kwabanye oothixo, kanti sizivulela amatye anembovane. Ngoba xa sisiya phayana eYiphutha kulamagqirha, sizivulela amatye anembovane, kodwa uYesu akasilahle nalapho, akasilahle. Uyahlala silungise ngoba sisesandleni sakho, sisesandleni sombumbi, siludongwe esandleni sombumbi. Akathi hayi buyela laphaya. Merciful Jesus. Akathi buyela lapha kwaba bantu abebekwenzele wami. Hayi iya kwaba bantu ebebejika impilo yakho. Mna khange ndikwenze kanje. Hlala sihlaleni kuye singayi eYiputa. Uthi ke nguvesi 9 ngephanyazo ndithetha ngohlanga lokumkani ukuba ndilwakhe, funa ulwakha ukuba ndilutyale. Uzasakha ke xa sibuyele kuye, sasuka entweni ezimbi nobubi esijongene nabo. Kodwa verse 10 ke ukuba luthi lwenze okubi emehlweni am, lungaliphulaphuli ilizwi lam, ndozohlwaya ngenxa yokulungileyo ebendisithi ndiza kwenza. Azoyenza, azozenza izinto ezintle, asizozifumana ii-blessings. Uzozikhesa, uyakuthi nayo izolo uyawakhesa, wathi yabona ukuthi xa bekude kum ndiyakhesa. Verse 11. Verse 11. Ngoku ke khawuthethe kumadoda, uyamthuma ke madoda bamaYuda nakubemi baseYerusalem, utsho uYehova ukuthi, yabonani, ndinibumbela ububi, ndiceba ngani icebo, khanibuye. Funa sibuye, yasicenga umaxhoba ayakhawuleza. Khanibuyelo endleleni yakhe nobubi, nilungise indlela yezenu, nilungise iindlela zenu neentlondi zethu. Uthi masilungise iindlela zethu ezimbi neentlondi zethu. Merciful God. Unesineke as a very patient God bantwaneni bakhe. Uthi lungisa, uthi masilungise indlela esenza ngayo izinto. Uthi masilungise iintlondi zethu. Asazi uba sineentlondi, uyazazi. Verse 12. Ke bona bathi kuncamekile, ngokuba siya kulandelwa awethu amacebo, senza elowo ubungcola bentliziyo yakhe nobubi. Uthi ke ngokuba uvesi 1 Asiqhubi. Verse 13. Ngako oko utsho uYehova ukuthi, khanibuze phakathi kweentlanga, ngubani na okhe weva into enje? Yenze into ebanga amanwele kunene intombi enguSirayeli. Verse 14. Uthi ikhephu laseLebanon liyakulishiya na iliwa lasezweni? Yindlela ababiza ngayo ukuthi mababuye. Uyababuye, mababuye, mabayeke izinto zabo ezimbi zokhonza izithixo. Tsho njalo from 11 to 17 to 17. Uthi verse 15, yeva uthi kanti abantu bam bandilibele na, baqhumisela kwizinto ezikhohlakeleyo, zabakhubekisa ezindleleni zabo emendweni engunaphakade, ukuze bahambe ngeengqushu ngendlela engalungiselelwanga, ukuze balenze ilizwe labo ummangaliso. Zamangele, uyababiza, bayala, they don't want to. Ezi zinto abazenza ilizwe labo ummangaliso nomsondlo wabo ongunaphakade, bonke abagqitha kulo bayakumangaliswa, bahlunguzele intloko. Njengomoya wasempumalanga ndiya kubaphangalalisa. Uthi uzasitshabalalisa Yehova, uzawusitshabalalisa xa singabuyeli kuye. Uthi uyabaphangalalisa phambi kotshaba, ndibanikele umhlana. Oh, andiqondi, akunamntu oyifunayo. Sifuna unikelwa umva uYehova, asifuni uYehova sinikele umhlana wakhe, to turn his back against us. Asifuni. Xa sesijonge umva wakhe ngoba ngamashwa wodwa, ngamashwa wodwa, ukutsala nzima, ziinzingo zodwa, abukho ubumnandi. Akazusimamela noba siyathandaza, asingafuni. Uthi ndabaphangalalisa phambi kotshaba, ndibanikele umhlaba, ndingabanikeli ubuso. Siyabufuna ubuso bakho, Yehova, siyabufuna. Sixolele sisisizwe saseSouth Africa. Ngomhla wokusindeka kwabo, uthi kuzothi xa kunzima asinike umva, singabuboni ubuso bakhe. Akasincede uYehova, siyafuna ubuso bakhe eSouth Africa. Masiguqukeni kwiindlela zethu ezimbi nakwimikhuba yethu. Verse 18, ivesi 18 uthi bathi ke, "Yizani, yile iqhinga ngoYeremiya." Sebefuna ukubulala uYeremiya ke ngoku. Uyabona uba endaweni yokuthi ngoku babuyele kuYehova bazithobe, nathi endaweni yoba sibuyele kuYehova sizithobe, sisike sizonde ngoku abaprofeti nabefundisi, sizonde aba bantu uThixo abathumele kuthi ukuba mabasishumayeze sizojika iindlela zethu, iziphambeko zethu. Ngoku nabo ke ngoku sebebhizi bafuna ukubulala uYeremiya, baplota ukubulala uYeremiya. Verse 18 kuphela: "Umyalelo kumbingeleli necebo kwisilumko nelizwi kumprofethi: yizani, simbethe ngolwimi, singawabazeli indlebe amazwi akhe, singammameli yonke into ayithethayo." Verse 19: Ndibazele indlebe wena Yehova." Uyathandaza ke ngoku: "Live izwi lababambene nam." Utsho. Verse 20: "Kuya kuvuzwa ngobubi na esikhundleni sokulungileyo?" Uthi ndenza into elungileyo, ndiyashumayela, kodwa bandivusa ngobubi. Uthi ndilwele, Yehova, ndilwele, Yehova. Utsho njalo, uyakhala ke loo nto uprofethi. "Bawubumbele izoko nje umphefumlo wam. Khumbula ukuma kwam phambi kwakho, ukuma kwam phambi kwakho, ukuba ndithethe okulungileyo ngabo, ukuba ndibuyise ubushushu bakho kubo. Ngako oko banikele oonyana babo endlaleni." Ufuna nje, ufuna, uyazi ukuthi vengeance belongs to God. Akafani nathi thina ezifuna ukuthi nje umntu utsho esiqwini, ufuna ukumthuka, ufuna ukufaka amanqindi ngokwakho, uyabona yena. Kodwa i-weeping prophet iyasifundisa ukuthi nathi masisithi this battle belongs to God. Ithi le ayiyo yam le. Vengeance, avenge, O Lord, speedily. Singabe sizonda, sibazonda magqwirha, sibe sisithi ungawafe, azawubulawa nguYehova ngendlela yakhe. Ebe besondele ebantwaneni bakhe nje, sebefile kakade, sebefile, befe nezo zinto abazithumele ebantwaneni bakaThixo. Akadlali uThixo. Angene njani, bebengene njani egeyitini yakho ingonyama isegeyitini, ingonyama yesixeko sakwaYuda isegeyitini yakwakho? Bangena kanti, bangena emzini orongo. Umlilo. You are surrounded by the wall of fire. Haleluya, haleluya. Azawukhomba umzi onotywala, elandela wena, balandela umntana kaThixo. Usentliziyweni yakho, usesandleni sombumbi wena. Haleluya, haleluya. Verse 21 uthi, ngako oko banikele endlaleni, balahlele emandleni ekrele, bafazi babo bangabi nabantwana. Uyacaphuka naye, uyacaphuka naye, ngumntu. Yeremiya kaloku ngumntu ofana nam nawe. Uthi abantwana babo, abafazi babo mabangabi nabantwana, yakhesa, babe ngabahlolokazi, amadoda abo abulawe kukufa. Acaphuka, amadoda abo abulawe likrele emfazweni. Uyacaphuka, uyacaphuka, ungaze ucaphuke nyana. Verse 22, bakuvakale ukukhala, makuvakale ukukhala ezindlwini zabo xa abuzisela amatutu ngesiquphe, ngokuba bambe baye bamba bagubha isihogo sokundibambisa iinyawo zabo, bazifihlela izabatha. Eyi, bangcolile. Ke wena Yehova, uyawazi onke amaqhinga abo okundibulala. Musa ukubaxolela ubugwenxa babo. Ucamagusha, ungabaxoleli, abaxoleli. So witches and wizards asingazixoleli. Ibhayibhile itsho ithi suffer no witch to live. Ngabaxolele, ibhayibhile yatsho kaloku, ithi nje masibaxole, sithande iintshaba zethu, kodwa suffer no witch to live. Witch ayikho into ayifisayo ngawo ngaphandle kokuthi wena wenze njani, ufe. Must be wise, wisdom. Ebusweni bakho ukuthi ukuze bakhubeke phambi kwakho ngexesha lomsindo wakho, yenza kubo, uthi makabaphindezelelele, angasicimi isono sabo. Psalm 109, Psalm 109 lo ukuye straight la. Noba ungasicime, babe ngabahlolokazi, banxibe ezimnyama, abafa amadoda abo emfazweni. Uyacaphuka mani, uyacaphuka. Athi uYehova uyawazi onke amaqhinga abo okundibulala, uyazazi iindlela zabo zokumbulala. Uthi musubaxolela Yehova ubugwenxa babo, ocamagusho lwabo, ungacimi isono sabo ebusweni babo. Uthi noba bangarepenta, ungasicimi. Akafuni nje noba emeneza ukuthi abesithi hey, uyibeke njalo. Nathi ke siboba njalo xa sihlele ezindaweni zethu sithandaza, uyibeke nje ibinjalo yonke, ube specific into ofuna ukuthi uYehova ayenze empilweni yakho, uyibeke inje ibinjalo. Emnandi ke ngoku namhlanje imeseji eza kumnawe yokuba siyambona uYehova ukuthi unguThixo lothando. Xa sisenza sisondela kuye, sizane siguquka, siza ngeentliziyo zethu zonke siguquka, amathamsanqa azasilandela, azangiyokozela amathamsanqa, asenzele a beautiful life, beautiful lives. Nathi asijike impilo zethu, suke ekuqaleni ebusweni uyotsho ezinyaweni, aqalele phantsi, asiayine, ase ayine, aze ayine. Sisesandleni sombumbi njalo. Zonke iziphambeko zethu, izono zethu, azikorobha, azikorobha, azilungise. Into ebalulekileyo ke ngoku yokuthi masazi ukuba xa sivuma sisesandleni sakhe, sivuma ukuthi njena makasilungise, then uzosiblessa. Kodwa xa sirebellious, sisuka kuye, sisithi asizuyeka thina izinto ezimbi esizenzayo, noba abantu basibiza basibizele ezicaweni, sizasuke thina sisike sithuke yonke loo nto leyo, singayi ezicaweni, siye siyazi ukuba sijongene neziqalekiso, amashwa. UnguYehova oluthando, unguYehova onothando. Le yi-example, chapter 8 yokuthi we serve a God who can make all things new, all things you can do. Okay, ungaqala impilo yakho ibe ntle, enze izinto ezintle ongakhange uzilindele empilweni yakho. Yiyo loo nto funeka sibe grateful every day, ba grateful, ngoba uzakhange uyazi nawe uzobuza kusihle, ubuzazi apho ukhoyo, uzabula. Mna bengingazazi uba ndizawube ndilapha, ndazange ndiyazi, kodwa yena nguye, nguye. Those are his mysteries. He's a mystery, he's a God of mysteries. Akho mntu onoyazi, unguThixo onемangaliso, akho mntu onoyazi. Awuzazi nawe, kodwa ngenxa yokholo uyazazi ikusasa lakho ukuthi lizabe lisesandleni sakhe, awuzusuka esandleni sakhe. Ngenxa kaYesu Kristu siyazazi ngoku ukuthi unguThixo njani, unguThixo. Hebrews 13:5, unguThixo othembekile, uthembisile wathi akasoze silahle, soze sishiye. Sikholelwa kwilizwi lakhe ngoku ngenxa kaYesu Kristu. Siyazazi ukuthi sisesandleni sombumbi, senze usenzile. Uthini uPsalm 139? UPsalm 139 uthi we are fearfully and wonderfully made, verse 14, esandleni sakhe. Asihlaleni esandleni sakhe, singasuki aze kwenzeke intando zakhe until God's purpose, until i-manifestation of his purpose ngelife yakho. Nguye yedwa nenjongo, Jeremiah 1:5. Nguye yedwa owaziyo iplan ngelife yakho, plan to prosper, not to harm. We are beautiful things asifuna uzenza ngempilo yakho. So masingasuki, akungathi kwaba nzima sisuke, asihlale esandleni sombumbi. Oh hallelujah, what a message! Sihlale sinejoy, rejoice in the Lord always, Philippians 4 verse 4. Apostle Paul wayeyazi into ayoba-advisa kuyo, wayengavumi ukuthi nje utshaba malingasoloko lufumana umiserable, ulokhu ukhala njalo ngathi awunaYesu. Zazi ukuthi uYesu ukhona kuko konke, uYesu yena ukhona. Amaxhoba ayakhawuleza khona kozela kalalo umcinga.